Hola amigas y amigos, bienvenidos al tutorial de hoy. Hoy antes de empezar les ofrezco disculpas, van a escuchar una voz un poco diferente, pero es que pues mi salud está así un poquito averiada respecto a la voz, pero aquí estoy frente a ustedes grabándoles un nuevo video, teniendo para ustedes un nuevo proyecto, como es el de la funda para el microondas o forro para microondas. Sí es importante tenerlo, no es lo mismo que se nos raye o alguien le haga un dañito ahí por poner algo encima que si le tenemos un protector. La verdad que sí ayuda muchísimo y es más fácil lavar un protector de tela que ponernos a limpiar o a tratar de sacarle manchas a esto que a veces es tan delicado. Le voy a hacer inclusive forrito para la puerta, pero pues lo van a poder ustedes levantar cada vez que lo usen de una manera práctica y fácil. Van a ver que sí. ¿Qué necesitan? Tenemos que comprar el metro de tela completo, o depende también del tamaño del microondas, pero para este grande mío se requirió del metro de tela, o si no medio metro de una y medio metro de otra, porque en el caso mío lo hice combinado. Y necesitan aproximadamente unos 4 a 5 metros de sesgo, dependiendo también del tamaño. Ustedes primero tomen las medidas, saquen los moldes y así le hacen el cálculo de la telita que necesitan. Necesitan comprar la tela, antes de las medidas, la tela, guata, preferiblemente guata prensada o una guata muy delgadita. Si tienen en la casa un paño Lenzi que no estén usando, pueden usarlo también. Yo usé una guata delgadita, ni siquiera tiene medio centímetro, menos. Y cualquier otra telita que tengan de forro. Yo usé esta seda que tenía, que me va a servir de forro perfectamente. Yo compré dos telas, esta y esta de gallos, para hacerle juego con el forro de la licuadora, que ya lo había hecho anteriormente. Y también necesitamos sesgo unos 4 o 5 metros, sesgo ya del que viene hecho. Este sesgo es de aproximadamente 3 centímetros y medio. Se me cayó algo, lo voy a recoger. Un momento. Siempre se cae algo cuando estamos aquí en el proyecto, ¿verdad? Bueno, aquí estoy. Vamos a tomarle la medida al microondas. Entonces, yo voy y le tomo hasta el largo del lado, el lateral. Paso el metro por la parte superior y me voy hasta el otro lado. Ustedes deciden si quieren que le quede a ras de la mesa donde lo van a poner o si quieren que quede solamente tapando el microondas. Yo la verdad lo voy a dejar solamente tapando lo que es la medida del microondas. ¿Por qué? Porque si quiero limpiar por debajo no se me daña el bordecito de la tela. Entonces lo dejo a ras del tamaño del microondas y eso me da 112 centímetros para mi caso. Entonces aquí lo pongo por aquí, por el ladito, me vengo por encima y luego hasta el otro lado, y esa es mi primera medida. La siguiente medida, abro la puerta del microondas para que esto nos quede bien funcional, bien práctico. Abro la puerta del microondas y tomo la medida que tiene aquí, de este borde, luego de abrir la puerta, de este borde hasta el otro lado por la parte superior. En este caso mío me dio 34. Quiere decir que el primer rectángulo que yo debo cortar en tela, guata y forro debe medir eso, los 112 centímetros que dije más estos 34 centímetros. Y ya tenemos el primero, que para el caso mío es este grandote que les acabé de mostrar a ustedes. La telita que más se ve es la de los gallos. La puerta, le tomo una medida ella es ancha. Aquí en la parte superior tiene un bordecito, ahí le tomo esa medida. Lo que se ve ahí y la bajo hasta donde lo quieran ustedes de largo. ¿Sí? Aquí me dio 34 centímetros también. Y ahora tomo la medida de esta parte, de todo el borde, no solamente la puerta, porque la puerta no incluiría este pedacito y yo lo quiero incluir. Entonces toda esta parte superior, que mide 54 centímetros por el largo, pero tomo aparte, no solamente lo tomo desde aquí, sino lo tomo desde acá, desde esta partecita de la puerta hasta donde lo quiera de largo. En el caso mío ese rectángulo me dio 54 por 34. Yo quiero que él lleve unos bolsillos a los lados, pero como mi microondas queda un borde hacia la pared, solamente le voy a poner bolsillos a un solo lado. Entonces, la misma medida que decidí del ancho del rectángulo, que eran 34, y ese bolsillito lo pueden hacer de 15,
16, este tiene 17 centímetros, considerando que el microondas es un poquito grande. Entonces van 3 rectángulos. Si el microondas queda libre a los 2 lados y quieren ustedes, le ponen bolsillos a los 2 lados. Si no quieren, no le ponen. ¿Para qué son estos bolsillos? Para que ahí guarde un limpioncito, para que ahí guarde de pronto un recetario de preparaciones en microondas, para que guarde, yo digo que un limpioncito porque hay veces hay que sacar las cositas calientes con algo. ¿Sí? Entonces de pronto ese bolsillito decidimos si lo partimos en 2 con una costura o si lo dejamos completo. A gusto de ustedes. Los 3 rectángulos los he cortado ya en tela, guata y forro. Tela, guata y forro. La cantidad de sesgo que necesito es la sumatoria de todos estos 4 lados, estos 3 lados y un lado del bolsillo. Observen. Todos los lados del rectángulo, de lo que pertenece a la puerta, todo este bordecito, que por cierto, ahora les muestro cómo lo deben redondear todos esos laditos para que se nos facilite el trabajo. Ahora sí, no es sino irnos a la máquina. Recuerden que les he dicho que aprendan muchísimo sobre cómo poner los sesgos, que lo practiquen las que aún no lo saben hacer. Realmente la lencería queda muy linda cuando la trabajamos con sesgos. Si tenemos la posibilidad, compremos este que ya viene armadito, que es muy fácil, solamente tiene 3,5 centímetros, es muy fácil trabajar con él, así que listo. Cogemos todas las piecitas que les dije, las cortamos en tela, guata y forro y llenamos de alfileres por todos los orillos, completamente lleno de alfileres. Una vez los tienen lleno de alfileres, se van a la máquina y le pasan un zigzag por todos los lados. Ay, Luzquita, yo no tengo zigzag. No se preocupen, no lo va a dejar de hacer. Le pasa una costura recta por todo el orillito. ¿Con qué es el objetivo? De que usted trabaje más cómoda, más tranquila, le rinda más y sea más fácil hacer este trabajo que de verdad es muy sencillo. Entonces ahora acompáñenme a la máquina y lo terminamos allá. Si quieres seguir empleando tu tiempo libre en proyectos creativos, suscríbete a este canal y activa la campanita dándole clic para que estés enterado cada vez que suba un nuevo video. Ahora sí, continuemos. Lo primero que hacemos es preparar cada uno de los rectángulos. Yo ya los tengo todos llenitos, como pueden ver acá, llenitos de alfileres. Luego, en las esquinas, miren, facilito. Ustedes pasan un redondetico así y lo hacen solo en una esquinita. Y así entonces, más fácil porque entonces dobla cada una de las esquinas y todas las hace así. Ahí tengo un alfiler que no me deja avanzar. Así. Y todas las esquinas las recorta de la misma manera, ¿sí? Luego, la parte que es la que queda en el frente, la que les dije que iba para la puerta, también redondean las orillas y luego le pasan todo lo que es el zigzag. Se lo voy a mostrar cómo queda por todo el orillo la puntada de zigzag y así nosotros podemos fijarnos, por ejemplo, acá. Miren, aquí se me salió y tengo que emparejar un poquito. Bueno, vamos a enhebrar la agujita también que se desenhebró. Esta parte que yo hago con el zigzag, que es bien importante, la parte de enhebrarla, de pasarle zigzag y asegurar todas las piecitas. Así ustedes se van a dar cuenta que van a trabajar con plena tranquilidad. Acá. Siempre se corren las telas, aunque uno las haya cortado en la medida que es, hay que perfilarlas así de esta forma. Y si ven ustedes con puntada zigzag, yo le hubiese terminado. Que si se puede hacer con puntada recta, claro que sí, también se puede con puntada recta. Es importante que yo asegure el forrito aquí a los orillos, o si no va a quedar pelado sin sesgo y eso no es nada conveniente. Precisamente ahí el por qué nosotros debemos pasarle una puntada por todo el orillo. Ahora vamos a empezar a poner el sesgo. Yo les he enseñado esto ya en muchas otras ocasiones, vamos a hacerlo de nuevo.
La puertica lleva el sesgo solamente en la parte más larga. Aquí todo esto por donde hicimos el redondete, es decir, van por 3 lados. Y empezamos entonces así. Es así con puntada recta. Vamos a trabajar ese sesgo con puntada recta. Y aquí, fíjense lo que yo hago en las partes redondas. No lo estiro, por eso es la dificultad de algunas, porque simplemente yo lo voy acomodando, mire. Yo lo acomodo. Yo dejo que el sesguito se acomode. Vea, él se deja acomodar de manera perfecta. Y esa costura la estoy pasando por el quiebre que trae el sesgo que uno compra ya hecho. Por el quiebre que trae el sesgo es por donde uno va a pasar. Esos son los pequeños detalles que hacen que la lencería quede más bonita. Este frente lo pueden reemplazar ustedes por un pedazo de tela que ustedes borden, que ustedes pinten, por ejemplo. Yo lo estoy haciendo con estos gallos, pero aquí también en el canal tengo bordados en cinta de flores, de frutas, así que la que quiera puede hacer todo en lona y esta parte se la hace bordada en cintas, por ejemplo, o como quieran, o pintado en tela, las que pintan. Miren. Ahora la segunda parte del sesgo. La segunda parte del sesgo va acá, de esta forma. Así. Voy doblando y él mismo, miren, él mismo. Por eso les indiqué que compraran sesgo del más anchito, aquí sin piquetes ni nada, no hay necesidad, solamente así. Se dieron cuenta cómo él volteó de manera perfecta, ¿verdad? Pareciera que él solito hiciera la labor que nosotros necesitamos hacer. Vamos quitando alfileres. Bueno, ahí parece que me fui por donde no era, así que me devuelvo. Y aquí ponemos entonces el sesgo en la puerta, en lo que va a ser la tapa de la puerta. Miren aquí, yo simplemente hago eso y él ya se organizó. Este borde del doblez está quedando justo en la costura. Bueno, termino de poner este sesgo y luego me voy a ponerle sesgo a qué. Miren, la parte que es el bolsillo va a llevar sesgo en la parte superior. Se lo pongo, ese sí es más fácil porque es en recto. Y los orillos los redondeo al igual que redondeé esta parte. Estas partes de los laterales. Ya regreso entonces cuando haya terminado de poner este sesguito que es un poquito largo y es todo igual. Ya nos vemos. Bueno, luego de confirmar el lado donde yo le voy a poner el bolsillo, porque yo le voy a poner uno solo, pero ustedes le pueden poner dos, vengo y lo uno acá. Miren, luego de que ya le puse el sesguito aquí en esta parte, porque es el bolsillo, lo uno aquí en el borde de este rectángulo. Que me quede ahí bien puestecito. También con zigzag para que quede más fácil. Si no tiene zigzag, pues le toca recto, pero se puede. Ahí en todo ese borde. Ahora, si quiero, puedo dividir el bolsillo. Le puedo hacer un par de divisiones, o una sola o dos divisiones, porque pues uno lo aprovecha más si tiene divisiones, ¿verdad? Un poquito más ordenado. Entonces vamos a ponerle una costura por acá, vamos a hacer lo dividido y lo voy a pasar. Ahí es así en recta, se ve más bonito y más fino. Aquí. Recto. Ya puedo quitar alfileres porque ya tengo todo organizadito y empiezo a mirar si por debajo se corrió la tela, pues volver otra vez a organizarla. En el caso mío les cuento que se está corriendo muchísimo esta tela porque usé una sedita. Si ustedes cortan en un lino esto, con seguridad no les va a pasar. De todas maneras, debo hacerlo antes de poner el sesgo. Eso se los digo por si les llega a ocurrir lo mismo que me está ocurriendo a mí. Miren la tapita cómo quedó.
Bueno, esto va a llevar sesgo por todo su orillo, pero antes, bueno, quitamos alfileres, todos los alfileres, y lo voy a doblar. Todo este larguero, el rectángulo largote, lo voy a doblar por la mitad y le voy a dar un piquetico. Me fijo cuál es el que tiene que ir para adelante y es así, de esta forma. Me fijo cuál va a ser el frente y ahí en ese lugar observen de qué manera estoy poniendo yo esto. Este es el frente, todo aquí va a ser cubierto del microondas, aquí va el bolsillito. Esta es la tapa del frente y lo voy a poner revés contra revés en el piquete que acabo de hacer. Miren, acá. Y ahí voy a sostener con alfileres. De extremo a extremo. Entonces, cojo todo el rectángulo grande, le marco la mitad y luego le marco también la mitad a lo que vendría a ser la tapa del frente del horno y los pongo de revés con revés, los junto aquí los dos y les voy a poner, entonces los aseguro con y a mí me gusta más asegurar aquí esto de una vez con una costura. Si la hago con todo el bordecito, la puedo asegurar con zigzag y me va a ir bastante mejor, les cuento la verdad. Asegúrenla, si pueden con zigzag, nos va a ir bastante mejor en este proyecto. Y ahora sí, como punto final, es venir a poner sesgo por todo el orillo a esta pieza, ¿verdad? Entonces, ¿cómo le voy a empezar a poner? No se lo voy a empezar a poner aquí en esta piecita, sino que me voy a ir por los laditos. Ya puedo quitar los alfileres con los que lo sostuve. Y entonces, vamos a venirnos de revés para derecho, como a mí siempre me ha gustado. Y empiezo aquí por un ladito. Por cualquier ladito, pero que no quede aquí justo porque va a quedar una unión. Entonces, lejitos. Empiezo doblándolo así, un poquito en diagonal, y empiezo a poner aquí el sesgo. ¡Ay! Recta. Se me fue. Cuando trabajamos esto con guata, trabajenlo con puntada larga y también con aguja gruesita. En este caso yo estoy trabajando con una aguja 90 porque es la máquina semi-industrial y ustedes en las máquinas familiares pueden trabajar con aguja 12 o 14, es mi sugerencia. Nos va a quedar bien bonito esta postura de sesgo, me hacen el favor y la van a trabajar de esta forma. Yo me voy a quedar terminando de ponerla toda por todo este orillo, les muestro cómo lo hago en la unión y seguimos. Miren, me voy a quedar poniendo todo el sesgo por todo el bordecito y ya volvemos. Además, porque se me acaba el hilo de debajo y tengo que volver a enhebrar, pero simplemente voy a poner sesgo por todo ese orillo y listo. Cuando ya vamos terminando de poner este sesgo, unos 2 centímetros, mire, aquí terminó el sesgo cuando empecé, que lo pusimos en diagonal, unos 2 centímetros por encima, ahí cortamos y pasamos, eso sí que coincida de manera perfecta sobre esto. ¿Sí? Esto es importantísimo para darle buenos acabados. Yo he visto proyectos que venden con unos acabados muy regulares y es por eso, porque no tienen en cuenta este pedacito que yo estoy explicándoles a ustedes. Ahora lo volteo para que vean cómo le doy entonces ese acabado ahí, vean. Abro y hago que coincidan ahí los dos, ¿sí? Abro y hago que coincidan ahí los dos. Y ahora sí me voy a dar el acabado final. O sea, la segunda parte de la postura de ese sesgo. Algunas usan ponerlo con sesgador. Les cuento que yo aprendí y procuré aprender a poner los sesgos de la manera más prolija posible
con el único objetivo, porque los sesgadores vienen para determinado ancho de sesgo y uno a veces consigue de 3,5, de 4. Cuando uno lo sabe poner así, pues esto resulta muy, pero muy práctico. Entonces, miren, en la parte redondita, fíjense ustedes que va cogiendo la forma lo más perfecta. Que este doblez, como le digo, va a ir tapando esa costura primera que se hizo. Y realmente, pues, este proyecto es una excelente forma para practicar postura de sesgo. Vuélvanse ustedes perfectas en esto y verán que me van a agradecer bastante esta sugerencia que les hago. Miren, aquí de manera, si veo que me está sobrando un poco respecto al sesgo, porque puede sucedernos, miren, entonces yo pues le corto y lo dejo a ras con el sesgo. Debe haber un alfiler y le daña el filo a la tijera. Y bueno, pues eso es todo. Ahora no me queda más que mostrarles cómo me queda esto en el microondas. ¿Les gustó? ¿Les pareció fácil? Yo sé que sí. Les pareció fácil hacer este forro, esta funda para microondas, y ahora la van a poder hacer ustedes. Seguramente que hay algunas que tienen también uno, yo conocí hace poco uno, yo no tengo eso, es un horno tostador. Estoy segura que se le puede hacer igual, de la misma forma. Entonces termino de poner este sesgo y me voy a probárselo a mi microondas para que empiece hoy yo a estrenar la funda o el forro para el microondas. Ya nos vemos. Miren qué lindo. Miren qué lindo quedan esos sesgos. Les dije que ya estaba listo, pero resulta que quiero que ustedes vean algo. Esto está pegado ahí, la parte delantera, la de la tapa, ¿cierto? Quiero que vean cómo queda, pues sencillamente ahí está. Y por encima de eso es que estamos pasando el sesgo. Mira, ahí está él. Aquí está la parte de la tapa que va a quedar ahí. Y nosotros ahí estamos poniendo el sesgo ahí encima. Cogiendo ese bordecito. Van a ver eso, lo bonito que se ve. Aquí lo importante es que este sesgo, este bordecito del sesgo esté quedando justo tapando la costura. ¿Para qué? Les voy a mostrar para qué. Como en este caso, por ejemplo, para que en la parte que va de la tapa de la puerta del horno nos quede así de bonito. ¿Sí ven ustedes? Ahora sí veamos cómo se ve. Miren, tan bonito ese sesgo, bien puestecito. Yo sé que ustedes también pueden hacerlo así bonito. Miren por el lateral del bolsillo, pero se ve más lindo, pues aquí porque lo ven cerquita, pero se ve más lindo puesto en el microondas, ¿verdad? Veamos cómo me quedó. Ya está terminado, quedó precioso, ¿verdad? Pero le hacen falta 3 costuras. Si no se la hacen, no pasa nada, pero será mejor si se la hacemos. Venimos aquí y a ras, lo que da a ras, pasamos del quiebrecito así con la uña y luego con una tiza y nos vamos a la máquina y por ahí pasamos una costura. ¿Para qué? Para que esto quede más fácil. Cuando lo suban, bueno, le puse una piña ahí para ambientar la foto, para que sea más fácil cuando lo van a trabajar y abran por aquí la puertica del horno. Y para que quede más bonito. Siempre todo es para que quede más bonito. Lo mismo pasan una costurita por acá. Lo mismo, pasan un quiebre aquí en lo que es la pura tapita del horno. Yo no les puedo decir la medida porque eso depende de ustedes. La piñita me lo sostiene un poquito. Entonces le marca aquí bien que el quiebrecito y por ahí le pasa una costura en la máquina cogiendo todas las telas. Entonces se va y le pasa la costura por aquí. Miren que aquí guardé un trapito, coge ollas. Y aquí una cucharita por si se necesita o simplemente por adorno también puede tener. Me quedó como yo lo quería, que apenas si me forrara el horno. No me gusta que quede a ras de aquí porque si no entonces como limpiamos aquí más fácil. A mí me gusta así, pero ustedes háganlo del largo que quieran. Entonces ya saben, le marcan aquí el quiebrecito y le pasan una costura y así esto levanta más fácil. No es sino levantar. Algunas personas, algunos microondas los he visto que le hacen aquí una corbatica para amarrar. A mí me parece más engorroso, sobre todo si hay más personas que usan el microondas. Aquí le tienen que soltar
tienen que soltar para levantar aquí. Me parece necesario, pero si ustedes quieren lo pueden hacer. Aquí le ponen, de aquí atrásito también le ponen. Eso parece que es para que no se esté corriendo, pero la verdad es que yo lo voy a tener con unas cajitas que tengo aquí para guardar galletitas, o como hoy que me trajeron esta piña y me pareció lindo poner esta piña ahí encima. Se ve preciosa y ayuda a que se sostenga también el forro del microondas. Gracias por estar aquí conmigo, gracias por acompañarme, gracias por sus comentarios amorosos, por apreciar y valorar nuestro tiempo y dedicación para regalarles a ustedes estos proyectos que son clases magistrales donde ustedes aprenden muchísimo para su casa, para regalar o para hacer y vender, porque podemos convertir nuestro hobby, en una excelente idea de negocio que nos va a llevar seguramente a alcanzar, ¿por qué no?, nuestra independencia económica. Nos vemos en un próximo tutorial. Se les quiere mucho, se les recuerda siempre. Un beso, Dios los bendiga. Hasta pronto. Chao.